Intinya gini ya, apapun hebatnya ulama, Anda jangan pernah bilang itu hukumnya Allah. Dalam hal ijtihad ya, dalam hal apa? Ijtihad. Karena bisa salah. Mulane muridnya mau muni. Lah itu zaman Nabi Sugeng ketika Sa'd bin Ubadah jadi pemimpin nggih ngoten. Jika Anda perjanjian sama orang kafir, maka kamu jangan pakai nama Allah. Pakailah atas nama kamu. Karena jika perjanjian ini dilanggar lebih ringan karena hanya atas nama kamu. Tapi kalau atas nama Allah, kalau dilanggar itu berat. Sehingga mulai ketika Nabi ngendikan itu jadi mentalnya Sayyidina Umar sampai jadi mentalnya sakniki. Semua ulama niku kalau masalah ijtihad jangan pernah bilang itu hadza hukmullah karena nanti ngatasnamakan apa? Tuhan. Tapi muni ini keputusan saya. Ya kadang ketok salah. Iku lho sing nyata nggih min alakin usul gadah trauma tenan. Khalaqal napa Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min alaq. Kulo gak ada pengalaman ketika jadi tim tafsir, ini nyata pengalaman saya. Pak Quraisy Shihab itu min alakin itu ditafsiri zigot. Zigot itu semacam jenis pokoknya wong Arab itu kholaya. Jadi mani, sperma itu ada sekian ribu zigot. Nah itu yang berhasil naik ke dinding rahim itu dianggap zigot sing sukses. Terus ini nanti janin. Jadi embriologi yang jadi apa? Janin. Yang enggak berhasil naik di dinding rahim nanti hilang. Hasil zigot ini naik, terus ada yang menempel. Lah menempel bahasa Arabnya aliko ya'liku alakon. Sehingga orang-orang dokter modern di Al-Azhar, di Syria, di mana-mana maknane alakin zigot sing menempel. Kiye kuno kadung maknane segumpal darah. Wah iku nak ning Mesir Al-Azhar diguyu segumpal darah kluron. Dadi guyonan segumpal darah itu dadi apa? Karena menurut teori medis dalam proses embriologi itu tidak pernah melewati segumpal apa? Mulai sperma itu enggak pernah ngalami segumpal darah untuk jadi apa? Janin. Makanya kalau sampean baca terjemah saya di Zui itu alak itu ya tak maknani sesuatu yang menempel. Mergo ape maknani segumpal darah wis kadung kula nanti diskusi sama pakar-pakar tafsir seluruh dunia ra trimo Indonesia. Lah zaman Said Romdon Al-Buti Sugeng niku murid-muridnya kula surati kan kata sing kanca kula takon-nakokno zaman Said Romdon Al-Buti Sugeng. Ya beliau akhirnya cerita, saya pernah tanya dokter muslim yang soleh, apa betul dalam proses janin itu ada segumpal darah? Mereka tertawa-tawa. Yang ada itu kholaya itu tadi semacam zigot sing nempel, nggak ada proses segumpal apa darah. Nah, sehingga kalau Anda maknani min alakin itu segumpal darah itu makna Anda jangan nyalahkan Quran. Maksudnya kalau Anda itu paham ya? Quran hanya bilang alak segumpal darah itu sampeyan sing maknani kan paham ya? Karena secara bahasa ya mungkin aliko ya aliku alakon pokoknya sesuatu sing nopo nempel kados teng alfiah wa ulqatun hasilatun kan ulqah sesuatu sing kula nanti dibantah ki, berarti jenengan tentang Quran. Wong ning Quran jelas Gus manusa digawe saka segumpal darah. Aku hafal Quran ora ono kata segumpal darah. Sing ono khalaqal insana min ala. Endi Quran segumpal darah endi kayak itu. Lah itu kadang klirune kita sing nentang makna segumpal darah darane nentang Quran. Padahal ono ning Quran lafaz segumpal darah. Ya kira-kira gitu. Tapi kula gadah khilaf, gadah alasan luwon. Saya tetap setuju sama kiai-kiai maknane segumpal darah. Karena dalam balaghah itu sah saja ngomong dengan jenis, misalnya ruhin diciptakan dari darah, ruhin diciptakan dari tanah. Artinya jenis yang ada pada ruhin itu darah, atau jenis yang ada pada ruhin itu ada unsur tanah. Tapi kowe aja tahu di keyakinan nak manusa digawe lewat proses segumpal apa? Karena kita tahu kan awalnya sperma, terus dari sekian ribu zigot yang bisa naik ke dinding rahim, yang jadi nopo janin. Nah itu contohnya kayak gitu. Mulane muridnya ini kita anggap pinter tenan. Bareng jam 3 wis kesel. Pokoknya cara aku ra mungkin pun mbah niki pun clear. Sing penting jenengan apa muni qala Allahu taala niku. Akhirnya masalahnya mau dibantah ternyata perkara ini sidik-sidik dalil qala Allahu taala. Paham ya? Terus niki penting kula aturaken. Dadi aja geman kedarani wong nentang Quran. Jarang nak wong Islam. Nak nentang maknane Quran mungkin mergo subjektivitas mufassir. Nggih subjektivitas doang. Mufassir. Mau macam-macam. Kula nanti disurati ulama Al-Azhar dimaki-maki. Nggih kula kan sering surat-suratan mbek ulama-ulama seluruh dunia. Mulane kula mulang tafsir PD, kula nu roh kelakuane ulama tafsir sak donya, mergo sering surat-suratan. Dimaki modal mboten salah kula, salah ulama Indonesia pada umumnya, tapi sing dimaki-maki kula. Gara-garane iku bae disurati ngeten ya Pak, kenapa ulama Indonesia percaya cerita Israiliyat? Padahal enggak benar, itu enggak boleh. Apalagi Wahabi, gedenge pol mbek cara nafsiri ke Indonesia, mereka percaya napa? Israiliyat. Nggih kula surati malih. Pokoke walhasil surat-suratan, misalnya Israiliyat ngeten nggih contoh ini ben sampean ngerti nggih. Misalnya Nabi Dawud.
keyakinannya kiai sa Indonesia, ora trimo sa Jawa sa Indonesia. Walhasil kan jarene cerita Nabi Daud kan di bojo pinten? 99. Lah duwe pengawal jenenge Uria. Uria ku dibojohin. Ya bojone Uria tenan. Kila bojone wakila lagi dilamar. Tapi nek kula setuju sing lagi dilamar. Jadi ora jorok teman-teman gitu. Oh suri. Jadi misalnya kan ya aku di bojo 99. Ruhin pengen lamar cawe wedok iku ndelala kula nu seneng sing ape dilamar Ruhin. Tiap Nabi Dawud mikir aku wis di 99. Tetep dibantah mbek setan, tapi ra ono sing kaya iku. Ya repot to. Ya tapi bojone 99. Ya tapi ra ono sing kaya iku. Nah, hasil intine tetep kudu entuk sing sitok iku. Walhasil ketika Nabi Dawud itu raja, King David itu raja. Raja itu ada 7 sub pengawalan, rumahnya itu privat. Nah, ketika Nabi Dawud itu seorang raja, kan mesti mulai dulu raja itu modern, kalau ada tamu ya lapor lewat pengawal macam-macam. Tengah-tengahan beliau ngantor di kerajaannya. Wahal ataka nabaul khosmi istasawarul mihrab iddakhulu ala Dawuda fafazi'a minhum qalu la takhaf. Nabi Dawud kok kaget, ada 2 orang langsung bisa masuk ke istana tanpa prosedur pengawalan. Padahal 7 lapis. Pas Nabi Dawud kaget fafazi'a minhum qalu la takhaf. Wes ra usah bebo kaget ngene, pokoke aku iki ndek masalah putusno sing bener. Gak usah kaget-kagetan. Qalu la takhaf. Iki pokoke ana masalah ngeten. Khosmani bagha ba'duna ala ba'din fahkum bainana bil haqqi wa la tustid wahdina ila sawais sirat. Wes ra usah bebo kaget. Iki ada masalah. Kaget gak penting. Apa masalah? Niki lho duwe wedhus 99. Niki dulur kula, duwe wedhus 99. Inna hadza akhilahu tis'u wa tis'una naja. Niki dulur kula duwe wedhus 99. Lho ngono kok disitak wae dijaluk. Niku dolem napa mboten? Abu Daud padha wah dolem banget. Wah sentai dolime dari Daud. Qala laqad zalamaka bisu'ali na'jatika ila ni'aji. Wa inna katsiran minal khulata ila yabghi ba'duhum 'ala ba'din illa alladziina amanu wa 'amilus sholihati wa qalilum mahum. Wah iku dolem banget. Wis kelakuane wong-wong fasik, wong dolem. Sing ra nglakoni iku mau soleh-soleh tok. Wis beda dekne jauh. Mun tenan dolem, yo dolem tenan ilang wong loro iku. Bareng wong loro iku ilang mikir. Lha iku ra aku. Lah iku ra aku. Lah iku mulai wadon Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa khara raki'am. Wah, anak dekne langsung sujud nangis. Masyaallah kok dicontohno wedhus. Wah itu hampir semua kiai Jawa cara maknani ayat itu ya begitu maksudnya gitu. Tapi kalau orang Wahabi, orang Mekah, orang Al-Azhar itu tidak terima. Itu Israiliyat. Gak boleh ayat itu dimaknani demikian. Matek kula itu kalau ngerubah tafsir seluruh Indonesia, mulai apa saja, mulai terjemahan Jalalain iki sebagai Bisri, wong kula ge maca kabeh Al-Iqlil, Al-Ibris, belum yang miliknya Ahasan sampai milik Hamka sampai milik Depak sampai milik saya. Lho kula wis ngalim lah semua terjemah teng Indonesia kula waca iki, kula waca sing kira-kira rawan masalah kula macani kabeh. Mulane kula dibedak Ruhin wis kaduwen cara mlayu men waktu. Mulane dene rasa bedak. Wis taslim ya terus ngaji ngono dadi. Enggak yang sampean dengar ceritanya kan begitu kan? Tapi orang Mekah itu tidak terima. Sehingga Al-Azhar mengeluarkan tafsir jenis Muntakhabut Tafasir. Itu hanya pakai tafsir yang bil sunnah atau bil hadis. Saya punya Muntakhab. Semua tafsir modern saya punya. Wah, repot men. Lah padha ra roe. Lah nek padha ra roe sing penting ki aja muni makna iku cara pengiran. Maksudnya sing penting cara kula. Dadi aku tak surati. Sing muni cara pengiran kuwi sapa? Mung cara aku. Lah sampean masih bener lah kowe rawani kan muni cara pengiran. Ya ndak berani cuma berdasar hadis sahih nek padha wae padha ra roe. Waduh, nah yang menaik serar roh, kau cuma ni hada hukmu wah, walakin kulu hada hukmu Umar. Iku arifin. Kamu jangan bilang keputusan saya keputusan Allah, tapi muni keputusannya Umar. Nak meno salah, iso direvisi. Paham ya? Nak iso salah, nak meno salah, sakit nopo direvisi. Paham ya? Tapi gini wow, malane wow makno sentir wow, nak meno salah, ya muga-muga salah. Iku iso direvisi. Sing jelas ning Quran ra ono sentir. Paham sing ana mau az-zujajah tu kana kau kabur. Lah dhisik agar zujajah iku sendhe. Saiki wong bayangno. Tapi aja listrik sik iso wae suatu saat ana wong luwih canggih menemukan partikel apa sing luwih canggih timbang napa? Listrik. Wong listrik sik iso konslet. Hidayate apa ora iso napa? Konslet.
Kan kita tidak pernah tahu. Pokoknya maknanya kira-kira nuri Allah nurun ala napa. Mulane nak debat ngoten wae harus diakhiri. Pokoknya cara aku gak mungkin. Ya pun Mbah pun bar nih pun clear nih. Nanya aku terus akhirnya debat terus dilurus. Paham ya? Jadi aja geman muni debat muni hadza hukmullah. Kecuali yang mujma' alaih. Misalnya cara Allah puasa Ramadan wajib. Lah niku mujma' alaih. Nggih. Tapi misalnya ada orang kutub selatan, kutub utara. Terus misalnya terus Ki Misbah istihad, nak cara aku posone 12 jam Gusti padakno umume poso 12 jam. Terus ana Ki Liya muni nggo ikhtiyat 13 jam. Terus ana sing Ki Liya muni ora 16 jam dipadakno mbek Eropa mergo lebih dekat napa? Eropa kadang poso 16 jam. Lah ngoten niku masalah napa istihad itu boleh beda. Lho nggih ada cara sampean dadi ulama ning kutub ura kutub selatan. Nggih maca takrib ning kutub ura kutub selatan nak darani ngenyek. Waktu subuh ku entek nak meledak srengenge. Ya ora tau entek. Ora tau ana srengenge. Berarti kono salat subuh. Ora entek waktu napa? Engko cerita duhur mulai srengenge lengser. Jare wong kutub utara, kiai ku bakas sapa wae. Srengenge ya ora ono, kok lengsere. Waktu asar entek nak srengenge surup terus, Mbah. Lah iya misale mulane kiai-kiai Indonesia sering dinyak mbek ulama Arab. Indonesia kok akeh wong alim, mergo Indonesia dilewati khatul istiwa, katul istiwa. Delalah waktu salat sing ning Mekah, gaya polane padha mbek ning Indonesia, mergo padha-padha dilewati khatul istiwa. Dadi ana zalatis samsu, ana gharabatis samsu, ana talaatis samsu. Jajal misalnya kitab takrib waca ning kutub utara. Nak ra santri ngowah-ngowah. Pak Yai ku bahas apa saja. Terus ngene ra ono. Mulane adiru aklud waladina liman la aklala. Mulane kula nate ditangleti niku. Anggota Rabitatul Alam Al-Islam. Ya oleh takok kurang ajar tenan. Poso rata-rata kan 12 jam nggih. Anggap ae poso rata-rata 12 jam. Mekah Indonesia terpaut 4 jam nggih, 4 jam. Nah sama Jordania itu terpaut 5 jam. Kula nate pas umroh 2009, terbang dari Jakarta saya ingat betul, saya terbang itu jam 1 siang. Dari Jakarta 2009 kula umroh. Kata krunya pesawat itu di langit 10 jam. Jelas penerbangan 10 jam. Berarti kan jam 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Harusnya saya masuk Arab Saudi kan jam 11 malam. Berarti kalau jam 1 misalnya kula kepengin buka, misalnya poso Ramadan, kan hanya butuh 5 jam kan? Rungono nggih. Kalau saya sudah puasa jam 1, untuk buka kan mau ngenteni 5 jam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Setelah terbang beberapa jam, katanya 10 jam, landing teng King Abdul Aziz itu jam 5, srengenge cek padang. Lha cara poso atau kebala wa minna minkum. Cek padang musim bandara. Jare terbang wis 10 jam, cek padang. Lah saiki misale ana pertanyaan fikih. Pasane nganggo jam apa nganggo surupe srengenge? Nah nganggo jam kan wis oleh buka wong wis 10 jam kan. Pasane wis bar sangka jam 1 wis 10. Jebule bar 10 jam iki jam 5 ning Arab Saudi. Nah saiki diwalik. Wong Arab Saudi sugih di jet pribadi. Jam 11 awan wis ngelak terbang ngetan. Mestinya nak jam 11 dia kan dijak butuh poso 7 jam. Andai kan dia di Arab Saudi kan kalau jam 11 masih butuh 7 jam. Terbang ngetan kacek 4 jam. Berarti 7 dikurangi 4 3 jam. Moro Jakarta wis jam 8 kan mosok ora oleh buka. Padahal pasane urung genep jame. Kira tau mikir ngono to. Nah, iku enak era dadi pakar. Nah kula alhamdulillah sering surat-suratan mbek ulama-ulama sak donya. Nggih mboten krana gagah-gagahan, ben ngerti. Ya menyen iku tugas ulama ngerti ngaten-ngaten. Lan sampean di guru kula kudu syukur, kula cek waras, cek konsultasi, cek. Artinya tak pikir nyen ilmu tenan. Kula ora roh duwe ora pati roh. Tak pikir mbok ben makmur ora rapati roh. Aja sampe gede guru roh makmur ra makmur wae donya niku bener-bener. Wes tak pikir tenan. Lah nek mau resiko jawabane yo. Oh, jenenge wis surup yo buka. Jenenge urung surup yo ora buka le. Enak kena wong ra mikir penak pokoke wis penak lah soe damai lah. Kena wong ra mikir penak. Tapi sekarang tuh nyata loh, kasus itu nyata. Orang yang terbang dari sekarang kan orang banyak umroh pas musim nopo Ramadan kan. Itu kalau terbang dari Jakarta jam 1, terbang 10 jam di sana tetap belum maghrib. Padahal umpamanya Jakarta 5 jam lagi
Maghrib. Berarti pasane pirang jam, 12 ditambah. Wah, 16 ya. Yo kakuati. Sampeyan aja takok lho, cara jenengan seputi kok senengane kok numpang liwat. Yo ora. Senengane ora urun. Senengane ora urun. Maksudnya dijak mikir betapa abote dadi ulama maksudnya. Dijak mikir mana terus takok nampa mateng. Tapi kalau syukur alhamdulillah sekarang banyak ulama-ulama Indonesia sing ngajar di Belanda, ngajar di Kutub. Jadi saged konsultasi, saged tanya jawab. Paham ya, mulane urip kudu ruwan. Dadi ruwan ku nggih ben ngerti. Mulane Said Muhammad tuh nate teng New York. Nggih Said Muhammad yang terkenal. Itu ternyata arah New York dengan Ka'bah itu pas atas bawah. Jadi 180 derajat. Jadi bumi kan bulat bola. Ada arah itu kan kalau rubuk atau nisfun. Nah itu pas. Misalnya Ka'bah di atas, Amerika pas di bawah. Atau Ka'bah di bawah, Amerika polate madhep ngulon tangitan. Wis gak ono arah. Apa ngabrek misalnya. Bagi orang sing roh tenan nak bumi bulat bola itu kan ono masalah kan nak Ka'bah pas dhuwur ke pas ngisor. Lho kan wis ora ono arah wetan kulon kan? Lah itu pernah dibicarakan oleh Said Muhammad zaman Sugeng. Milih madhep ngetan apa ngulon. Karena ndak ada arah kan dalam konteks segitu kan ndak ada arah. Saat ini jadi masalah. Lah anak ngoten niku udah anut konsensus. Nak adate ngulon yo ngulon kabeh, nak ngetan kabeh. Tapi sing jelas sudah ada napa? Enggak ada arah. Padahal sekarang bumi bulat bola itu teori itu diyakini seluruh dunia. Nah, malahnya tenggene Cina itu pernah ono masjid salah kiblat itu 100%. Jadi misalnya neng provinsi King ini ono masjid salah 100%. Mestine madhep ngulon madhep ngetan. Lah iku ono ulama sing gawe guyonan. Jangan-jangan yang bikin tuh ahli falak. Artinya nanti juga sampai. Tapi akhirnya dirubahno. Perkarane parah. Rubah itu parah. Jadi misalnya kayak Indonesia mau ngulon dia madhep napa? Ngetan. Ya nanti akhirnya sampai juga. Nah kalau gitu harus ngikuti fatwanya sahabat maru'ahul muslimuna hasanan fa wa intawahi hasanun. Jadi harus ikut konsensus. Kalau ndak bahaya. Makanya agama itu tidak boleh anut sain, hukum itu tidak boleh anut sain.